końcu XVIII wieku trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, dokonali jej rozbioru. W 1795 roku Polska przestała istnieć jako państwo. Przez 123 lata Polacy znajdowali się pod panowaniem obcych władców, którzy chcieli zniszczyć polską tradycję i polską mowę. W tym celu prowadzili akcję germanizacji i rusyfikacji. Przez cały okres zaborów Polacy nie ustawali w wysiłkach o odzyskanie niepodległości i obronę tożsamości narodowej. Był to zarówno czyn zbrojny, jak i codzienne, uporczywe przeciwstawienie się zarządzeniom zaborców. O tej heroicznej walce naszych przodków, dzięki której Polska nie zginęła, chcemy wam dzisiaj opowiedzieć. Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, Boże, ojczyznę kochaną, w Troję rozdartą i w morzu krwi skąpaną. 100 lat znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi, z pogardą kamieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność złe w dobre przemieni. Wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny, kiedy koniec pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta. Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, niech jedność i zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły, Ty sam rządź nami, Boże z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim z głębi duszy, Panie, ojcowskie ku nam wyciągnij ramiona. Wydarzenia I wojny światowej i odzyskanie niepodległości stały się punktem wielkiego wyjścia, obrachunku narodowych sił, dzięki którym Polska przetrwała okres niewoli i skupiła się na jeszcze jednej bowiem stuleciu, tym razem zwycięskiej walce o wolność. W tym obrachunku literatura i sztuki piękne zyskały niezwykłą wdzięczność narodu. To również dzięki nim odrodzić się mogła Rzeczypospolita prawdziwa. W sztuce polskiej okresu niewoli dokonała się przemiana większa niż kiedykolwiek w jakimkolwiek innym kraju. Sztuka polska służyła Królestwu i Rzeczypospolitej przez długie wieki niepodległości. Państwo odnalazło w okresie niewoli inne drogi tej służby, nowe i nieoczekiwane. Świadczyło to zarówno o żywotności narodu, jak i o sile artystycznej twórczości posłużnej patriotycznemu wezwaniu. Sprawdza się diagnoza Juliusza Słowackiego, który napisał: o nieszczęśliwa, o uciężona, ojczyzno moja, raz jeszcze ku Tobie otworzę moje krzyżowe ramiona. Wszakże spokojny, bo wiem, że masz w sobie słońce żywota. Ale słońce żywota zabłysło w pełni dopiero w dobie nowej niepodległości. Powstawała Rzeczypospolita rzeczywista. Przejmowała ona władzę i opiekę nad polską ziemią i polską historią. Otworzyć wszystkie okna, niech ludzie zobaczą. Wielkimi ulicami może głów urasta. I czujesz, że rozpękną ulice się miasta. Że Bogu się jak groźba położą przed tronem. I krzykną wielką ciszą lub głosem milionym. A teraz tylko czasem kobieta zapłacze, aż nagle na katedrze zagrali trębacze. Mariackim zrazu cicho śpiewają kurantem, a później bielą i krwią i szaleństwem. I dławią się wzruszeniem, opłakać nie mogą. I nie chrypią, lecz sypią w tłum radosną trwogę. A ranek, mroźny ranek sypie w oczy świtem, a konie walą o ziemię kopytem. Konnice na rabaty pełne galanterii, lansierek, bohatery, czołem kawalerii. Hej, kwiaty na armaty, żołnierze do dłoni,
Katedra oszalała. Ze wszystkich sił dzwoni. Księża idą z katedry w czerwieni i złocie. Białe kwiaty padają pod stopy piechocie. Szeregi za szeregiem. Sztandary, sztandary. A on mówić nie może. Mundur na nim szary. Polskie słowa zaczyna. Wspominaj z czcią. Dano mi nazwisko naczelnika. Imię, które łzy wyciska. Imię człowieka, który pomimo, że zmarł, żyje zawsze. Wielkie imię Kościuszki. To imię naczelnika nowo tworzącego się państwa. Naczelnika, który w jednym ręku władzę cywilną i władzę wojskową ma piastować. Któremu wyjątkowe prawo nadano, ażeby mógł w wyjątkowej sytuacji wyjątkową pracę dawać. To imię zostało mnie ofiarowane. Serce nam biją, łzy radości płyną. Polska powstaje z niewielkowej niewoli. Lud zjednoczony to matkę jedyną. Witaj i chyba się więcej nie pozwoli. Będziemy działać, walczyć i pracować. Jak wierne syny, jak dzieci rodzone. Po wiek wieków cześć Polski zachować, by nie wdarło się nic połączone. Więc kto za Polski krew i życie daje, cześć mu i sława, niech w narodzie sumie. Wartym szeregu do obrony staje, tego niech imię nigdy nie zginie. Polski żołnierzu, polski bohaterze, nasz twą powinność, twoje powołanie, twój sztandar czysty, bo wiernie i szczerze, twarz w obowiązku przy twoim hetmanie. Zgoda i jedność w szeregach panuje, jeden za wszystkich, wszystkich za jednego, odto mi wojsko, co honor czuje. Polski żołnierzu, nie ma ci równego. Do kraju tego, gdzie kruszyny chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęsknię, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęsknię mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie, tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie, do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie, tęskno mi ówdzie, gdzie któż o mnie stoi. I tak być musi, choć tak się nie stanie. Przyjaźni mojej, tęskno mi, Panie.
Ach, jakże nie mówić o tych dniach radości, o tej chmurnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Kiedyśmy pełną piersi pili to powietrze, nocą w ciemnych alejach, stłoczeni szpalerem, czekając, aż zapłonie świat nad Belwederem. Jakże ciebie przywitać radosną swobodą i czym uczcić najpiękniej? Chyba tym uśmiechem młodzieńczej poezji burzliwą urodą, co szła śpiewem przez miasto i wróciła echem. W marcu 1918 roku rząd bolszewicki Rosji zawarł pokój z Niemcami i ich sojusznikami oraz unieważnił dawno nieaktualne akty rozbiorowe ziem polskich zawarte przez carycę Katarzynę II. Od września 1918 roku rozpoczął się odwrót wojsk niemieckich z terytorium Francji. Rozpadał się blok państw centralnych, który rozpętał pierwszą wojnę. Każde z państw podpisywało zawieszenie broni i wycofało się z wojny. Katastrofalna sytuacja militarna zmusiła także Niemców do zawarcia rozejmu ze zwycięskimi państwami. Był 11 listopada 1918 roku. Nadszedł długo wyczekiwany przez Polaków świt niepodległości. Polska zwie się naszą niwą. Pośród podporców, po szumu, wśród wieśni, od której wszystkie rozmywają miasta, w mej duszy i tych, co mi uwierzą, pytanie wielkie i duma wzrasta. Cóż ja mam uczynić, Polsko, dla ciebie? Jam, co nie walczył przeciwko niewoli, co się wychował w wolnych zbóż chlebie? Dziś, gdy twe skromne blask chwały okoli, już wiem, przestrzenie, pierś mą rozszerzam, bym cię objęła i umysł poświęcę. Dla twego dobra i te słowy ręce. Dla ciebie, Polsko, składam dziś w ofierze. Leć, orle biały, nad polską ziemią. Chroń twymi skrzydłami prastare plemię. I ponad szare giewontu skały, i ponad Bałtyk. Leć, orle biały. Leć, orle biały, nad bujne łany, które uprawia nasz lud kochany. Leć ponad Wisłę, leć ponad Wartę. Skrzydła twe białe trzymaj rozwarte. Szarpały ciebie trzy orły czarne, chciały cię wtrącić w groby cmentarne. Potęgi wrogów dziś się rozchwiały, ale ty żyjesz, nasz orle biały. O my cierpliwi przez lat szeregi, myśmy krwią słali Sybiru śniegi. Dziś, gdy cierpienia nasze ustały, nad wolną ziemią zleć orle biały.
Dziś zniknęły wrogie nam trony, powiewa sztandar biało-czerwony. Powiewa sztandar ten pełen chwały, w polu czerwonym nasz orzeł biały. Orle nasz biały, nasz lud ci śpiewa, niech pieśń do śmiałych lotów cię wzywa. Orły, sokoły dziś się zleciały, aby cześć polskiej pieśni oddały. Ludzie, dopóki serce jeszcze żywe, zapamiętajcie, za jaką cenę zdobyto szczęśliwość. I dzieciom swoim powiedzcie o nich, by również pamiętały. Nieście marzenia przez lata po kraju i w rzeczywistość wcielajcie. Lecz o tych, co już powrotu nie mają, zaklinam, pamiętajcie. W obliczu klęski zaborców Polacy sami rozpoczęli administrowanie ziemiami polskimi, do których zaborcy nie mogli już rościć żadnych praw. Tworzyli władze tymczasowe, a także oddziały Wojska Polskiego. Rozbrajali wojska niemieckie i austriackie. Uniemożliwiali wywożenie majątku narodowego przez cofające się wojska okupantów. 10 listopada 1918 roku przyjechał do Warszawy opromieniony sławą bohaterskich walk komendant Legionów Polskich Józef Piłsudski. Jemu to, jako człowiekowi o ogromnym autorytecie, zasłużonemu w walkach o niepodległość ojczyzny, powierzono najpierw zwierzchnictwo nad wojskiem, a wkrótce, jako tymczasowemu naczelnikowi, najwyższą władzę w odradzającym się państwie. Polska była wolna i niepodległa, ale nie cała. W jej granicach brakowało wielu ziem, m.in. Śląska, Warmii i Kresów Wschodnich. O ziemię te Polacy musieli jeszcze walczyć zbrojnie oraz na drodze dyplomatycznej. Proces tworzenia państwowości polskiej i kształtowania granic został zakończony dopiero w latach 1921-1922. Na mapach Europy na nowo pojawiła się Polska, druga Rzeczpospolita Polska. Dzisiejszą uroczystość zakończmy odśpiewaniem Mazurka Dąbrowskiego. Pieśń ta, napisana przez Józefa Wybickiego, stała się naszym hymnem w 1926 roku. Hymn to jeden z symboli narodowych, dlatego zachowajmy się godnie i włączmy się do jego odśpiewania. Do hymnu! Polski,
złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Warnę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze dla ojczyzny ratowania wrócić się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej basi mówi zapłakany: słuchaj,